معناها أنا أفرت نروح عن وعي مقتل أفرت نروح دراك صوت درس ماينا أنت ليه ما لا أنت ويجوجا لما أنا وعي قرنا جلاتي على صوت قلنا جماعة أنا لما قادنا مسكين هو والله شم واحد أول حاجة تسمع شم واحد إلا إليكم يا أخوي شميع شميع كم قبض كم خاص قبض صوتي تبرسين هاي واحد إلى هاي مرة مسلم مرة أقول تغليق الداري إلى مبوي واحد إلى هاي مسلم مرة أنا واسبنا هي سنة ولا سنة واسبنا سنة وين حنو سنة جلد وين صغير جعل جعل مرة ساس وحال كمرة سبتالنا مجين وإسك حنو سيين وضانك أنا هذا واحد هي فرق السدة وراك هون وربنا على هون سدة دبلو هذا ما هو أوكي دبلو يا كلام كله أنا بسينا وكل أبو أنا بسينا Wir momentan in Mogadischu, Somalia, wo wir das sehen, kleine wuchsige Kinder und die Behinderung haben. Wir möchten sehr behilflich sein, das ist eine kleine Spende aus der Schweiz, Kanton Bern. Und kleine Spende hat große Wirkung und momentan haben wir so Schwierigkeiten hier. Und wir möchten gerne zu einer großen Spende kommen und gerne berichten wir noch über die Kinder, die Behinderung haben, die Weißkinder. Heute haben wir eine kleine Spende, alle behinderten Leute, wo wir die Spenden von Kanton Bern geben und
also die große Schwierigkeiten und kleine Wirkung hat auch große Wirkung. Die kleine Spende haben wir heute gegeben und ja, da wünschen wir noch alles Gute für Somalia. Das war okay. عمر سام سو جيز مركز حق صبرا فيا وكيل سام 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 دجري ماشي الدون ما عم بعي أول ما يشوف الدون أنا وأخوي ما هي أنا عم هي الدون ما أقول ما لبضل وريال كانوا الهرلة